Lamang. Tu lamang tu, Pak? Oh, 10. Nah, situ, Pak. Ya, nampak di urang rantau, Pak. Nah, lamang. Dari mulai dibaka, bara jam baru bisa masak, ya, Pak? Jam 2 tadi tu, ah. Jam 2, kini lah jam 5. Ya. 3 jam baru masak lah dah, ya? Kok nak mulai kariang, Pak. Ah, lah mulai kariang, berarti dah sekitar 4 jam. Ya. Biasonyo lamang ko untuak apo, Pak? Makan lah. Oh, nak makan hari rayo di rumah? Ya, tu lah. Untuak apo, manjalang mintuo ko dak? Dak. Dak. Ko untuak minantu ko, anu ko, anak? Ibo anak-anak ka rumah. Ha. Pai babako ko. Ha. Ha, tarimo bayar lah dia. Iyo, iyo. Kalau lamang lah, kan gitu. Iyo, berarti nak pisang kan caliak ka rumah bako, ya? Ha, itu lah. Ha, dinanti lah jo lamang. Ya, dinanti lamang. Iyo, iyo. Kalau nak Minang kan dekat tu mah. Iyo, iyo, iyo. Anak banyak ka tibo. Iyo, iyo. Jadi anak-anak, cucu-cucu yang datang ka rumah bako, ya. Iyo, iyo, iyo. Ha, dinanti jo masakan lamang.